I ereere ngā te reo a te anu mātao ki runga a Taranaki e kura ka tangi auraki ki te tira kaurangi ka moa i a rirerire a te ai. Uru ara mai, uru ara mai e te kāhui i ngā pōkai a nuku a rangi ki te ngore waka marumaru o Pupuke te wānanga hai. Mariri ngaru marara ngaru te aau atu nei te kakau o taku oe. Oia te moana wā ia, wā ia. Oia te moana, te wai, oruoru, te moana wai tuatua, te moana wai Tangaroa. Ka puta atu rā ki te whai ao, ki te ao marama. Koia tēnei ko te waka kua puta. Kua puta rere atu nei ki runga i te moana tuatua, oruoru. Koia rā tēnei kua tau atu rā ki waho moana ki runga i a koutou ki ngā iwi. Kia mihi atu rā te korokī o te manu nei. Kia mihi atu rā te tīori o te manu nei. Ki a rātou kua ngaro atu rā ki te kauwairunga. Kua oki atu rā ki Matangi ātea, ki reira rarau, rarau pai mārire mai ai. Oti anō rā koutou kei ngā maunga whakairi, kei ngā wai tuku ngā kiri, oti anō te mana te i te wehi te tapu karanga mai. Koia tēnei oki rā tō tātou manu a Te Korimako o Taranaki. E pāorooro atu ana i tana reo manaaki. Tana reo rāiri. E rāiritia ake nei i a koutou ngā waka tāngata ki runga ki tōna pae. Oti anō, ki tēnei o ngā ware, arā, a Pupuke te Wānanga. Nau mai tātou. Nau mai tātou kia ruku ō-unu rā tātou ki roto i ngā kōrero. Kia rongo anō rā tātou te uareke, te uareka a kui mā koro mai te pō. Ka tia wai ake nei hei tīmatanga mā tātou. Ko ia ko ia. Ko te whakataukītanga kōrero ko te kōkē kōrero te wai ake nei. Kua riro rā mā tēnei o ngā manu onenga mā Mo'i ā-pou. E whirinaki ki ngā pou kōrero a ōna mātua, a ōna tupuna. Kātahi ka wākina, wākina, wākina. Nō reira e Mo'i ko koe tēnei te tiaki mai rā, te tū mai rā. Ka tukuna atu rā māu tēnei wāhanga e wāki i ngā kupu kei roto i tō kete, oti anō ngā ua o te puku, kia mōhio mai ai te ao he aha ngā kōrero, oti anō hei manaaki ake i a taringa whakarongo i a Karu te mātakitaki mai nei. 94 tāwaru te iarere te korimako o tēnei, he moʻi kei a koe. Whakataukī, whakawai, whakatauākī, pepeha, kīwaha, kīrehu, anei ngā kōrero tuku iho. Ko te kōrero tuku iho i te rangi nei ko tēnei, Pūpūngia te kākaho e kore e oati. Tēnā koe e Mo'i, whakamāramatia mai rā te mea matua i roto i tēnei o ngā kōrero. He waka uiuinga tāngata, ana, kia noho kotahi rā anō ko tētehi tira, tētehi rōpū, ā, me kī rā, e uiinga tangata. Na, i roto i tērā, nā te kaha o te piripiri tangata ki a ia tonu, ka kore taea te waka tūrakiraki i a ia oti noa i tōna nei mana, ā, kia tū kotahi ai i tētehi kaupapa, ā, ki reira rā ka kitea atu. Ā, pupūngia te kākao, e kore e oati. Ngā kōrero tuku iho, whakamāua kia tīna. Pupuke te iwi, pupuke te maunga, pupuke te wānanga, wānanga nui a te kore e pupuke nei, e pupuke nei. E pupuke ake nei i tēnei wā ko ngā kōrero nō roto i tō kete e Mo'i. I ohaoa mai e koe ēnei kōrero mō te kakao. E kite ake nei tātou i te kaa hononga nui o ō tātou mātua ki te rangi ki te whenua, oti nō ki te taiao. Ki te wai Māori ka rere, ka tuku ko āna ake kōrero, ko āna ake kupu. Te rākau ka tū mō tō ikura. Te rākau ka tū ka pūia e te au, e te ua. Oti anō e te marangairanga. E tūtū mai rā, koia tēnā ko te moa, koia tēnā ko te moana, koia tēnā ko Papatuanuku ngā wāanga, ngā wāi e tika ana, e tiki mai i te kakao, hei tauira, hei tohu mō te kōrero kua puta rā i a koe. E kore rawa ō tātou mātua tūpuna e maue te rangi te whenua, kia puaretia, kia whakaāhuatia mai ko ā rātou kōrero mā roto i te taiao tonu. Tērā ka tae. Ka rua ko koe tēnei e kōrero nei o tino ngā mātua, mō te kakao. He uiuinga tangata tēnei te kōrerotia nei. He waka piripiri, he waka kotahi. E tika ana kia tikina atu ko te kakao hei waka āua i tērā hononga matua o te tangata ki te tangata. Me te tū takitai, me te tū māia, me te tū i roto i te au kotahi e rōnaki ana te tū. Me te mea nei, i runga i ō kōrero, āna, e kōrero ana mō te uinga tangata. Ā, hei tāpiri ake ki ēnā kōrero kua ākina mai nei e koe, koia koia, ki te takitahitia taua kakao rā, ki te tū ko tētehi kakao anae me iti nei, wati pōkere, wati pōkere. Koira te tāpiritanga ki tēnei o ngā kōkē kōrero kua puta ake nei. Ki te takitahitia, wati pōkere. Kei te kōrero tērā mō te tangata ka tū i tana kotahi. Ku kore e wānau, ku kore e wanaunga, ku kore e apu, ku kore e iwi. Ko ia kei te tū i tana kotahi. Na, e kaha nui nō ō tātou mātua ki te titiro ki ēnā āhuatanga o te tangata, me te whakataukītia mai. Ka whakataukītia mai tērā āhuatanga, ērā tikanga, ērā kōrero, ērā kātū mahi a te tangata. Nō reira, koia tēnei, ko tā tātou nei kōkē kōrero mō tēnei wā e te iwi e. Ahakoa noa e ko koe e kōrero ā, e mōhio whānuitia ana, e tika ana, ana ki wārikitia rā tēnei kōrero, ki āta noho tātou ki te wānanga i tua atu o ngā kupu, i kō atu o ngā kupu. Kia kitea i tikina atu ko te kakao. Me titiro atu rā ki te tupu o te rākau, ki te tupu o te tupu. Me titiro atu ki te ngaere, e noho ngaereere nei, e noho piri nei, e noho kotahi nei. Oitia anō koinei ngā kōrero. Te korimako o Taranaki tēnei, he waka kōrero e oioe haere nei i ngā takiwā ki te tuku, ki te riu, ki te riu i āna kupu 94 tāwaru te iarere, mauri tukirunga. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Ko ia, ko ia, mo ake au i tāku toki nei ko te ao i o rangi, wai o rua i oki ki runga, i oki ki raro, i oki ki te wai ao ki te ao marama. He wānga tērā nō tētehi o ngā karakia o runga i te waka Aotea. E whakaua ake nei te toki nei i a Te Āmiorangi. Ko te toki te kaupapa kōrero, oti nō te taonga hei kōrero māku i tēnei wā, e te iwi e. Ko te toki e nui ōna āhua, he nui ngā kātū ngā momo toki. He toki mō te tapa i waie, he toki mō te whakairo rākau, he toki mō te tapa i kai, he momo maripiti kē tērā. Engari ko tōna āhua he toki. Ā, he toki mō te karakia, he toki mō te kawa, ā, mō te kawa ware, mō te āpai i ngā kawa, otirā anō mō te whakamauri ake i ngā kawa. Pēnei te tuku waka, te toʻi tamariki, ā, ērā āhuatanga katoa. Nō reira ko te toki he taonga nui. Puta noa i te Moana-nui-a-Kiwa, otirā noa puta noa te ao. Engari ki oki mai ngā kōrero ki Te Moana nui a Kiwa tonu. Ka titiro atu rā ki ngā toki. Kotahi te āhua o te toki. Ko taua āhua anō. Na ka titiro rā ki te āhua o tēnei taonga te toki, ka tere kite atu e ai pērā i te āhua, i te mea mā tērā āhua kei te kōrero mō te anga o te toki. Akoa e moetītī te toki e iti, akoa e roroa, akoa e rahi. Ā, ngā toki nei, ko te āhua o te toki. Ā, tērā, ko te tinana o te toki, ko te wāhanga nui. Ko te mata o te toki, ko ia, ā, ko te, ko te ngutu o te toki. Te wā i tapa, ka tapatapa i aere. Nā, ka whakamai ia i tapatapa i aere. Nā. Ngā toki o te ia rā, ana, te tapa i wai, me ērā uatanga katoa, ā, ētehi toki i runga i aku kōrero mō te, mō te whakairo, ā, ētehi toki anō mō te pakanga. Mō te pakanga. Ā, ki anō rā, e ara ai te toki ko ki te peange e tātou e roroa rawa. Nā ērā o ngā toki e toki matakuru ērā ki te mōhio. Mō te tope rākau, rākau tōtara nei, rākau ā, kauri nei, nē, ka tapatapa i a i te wā kei te tauna te rākau rā ki te ahi. Oti ana ko te toki hei kōrero māku, ko te toki pou tangata. Ko tēnei me kī te matua o ngā toki. Koinei te ariki o ngā toki. Ā, te nuinga o te wā, oti anō ngā toki kua kite nei au, ā, pou tangata nei, ā, koia tēnā ko, ko te, ko te wāanga ki te toki rawa, ā, te nuinga o te wā, me pērā kē taku kōrero, te nuinga o te wā, ana ko te pounamu te, te, te toka. Ko te pounamu kē te watu. Ne? Ā, ka tae ka tā, ka ā, erea ki te kakau. Ko te kakau ka tāraia ā, mai te rākau, ā, ngā momo rākau, nē? Ana, ka tāraia, ka erea, ana ka tae. Engari ko te toki pou tangata, kei tana ingoa te tikanga, he pou tangata. Nē? He pou tangata te toki, me pou tangata hoki te, tanga, te tangata māne e amo i taua toki rā. Me pou tangata hoki te tangata kei a ia te toki. Nā ērā toki pou tāngata ka whakamahia, ka whakaterengia, kōkiringia rānei, ā, hei ā, kawa i ngā ware, hei tā i te kawa ki runga i ngā ware, hei karaki i te tangata i mua tana haerenga ki te, ki te pakanga. Hei tohi tamariki, hei pure. Ērā kawa katoa ko te toki pou tangata koira tāna mahi. Ana kai runga i ngā waka, ka amo ia e ngā ariki ko ngā toki nei, ana i poipoi atu ki ngā atua, hei kōrero ki ngā atua, ki awina ai rātou i a rātou e tere nei runga i te pae o te moana. E wā anō ka pakanga te ariki me te toki nei, te toki pou takata. Koia tērā, engari me pakanga te ariki ki te ariki. E kore hoki te toki pou tangata e tau ki runga i te upoko o te ware. Ka. Me tau kē ki runga i te, te, te upoko rānei o te, o te ariki, rangatira rānei, tohunga rānei, tērā taumata tangata. Nō reira he tino taonga te toki, he tino taonga hoki rā tēnei te toki ā, pou tangata e kōrerotia nei. Nā, i te tīmatanga o tēnei kōrero i kōrero rā au ā, mō te toki nei mō Te Ao-i-o-Rangi. E rua ngā toki. Koinei te ahunga mai o ngā toki katoa o te ao Māori ake nei, ā, I eke mai i a Te Ao-i-o-Rangi te tētehi o ngā toki, ā, ko te toki tuarua ko Te Mironui. Koinei ngā toki a te, a te atua nei a Tāne Tokorangi. Nāna i whakatere i ēnei toki, arā, hei tapa i ngā wariwari me ngā ringaringa o Ranginui rāua ko Papatuanuku, ana ka tae rāua, ka wehe, ana ka māwehe tētehi ki runga, ko tētehi ki raro. Koia tērā ka uru mai ko Te Ao Marama. Nō reira, koinei te o ngā kōrero a e tino ai toa ake māku ki a koutou, e te iwi e, tēnā rawa atu rā koutou, ana tō tātou pātaka whakairinga kōrero e tū nei, Te Korimako o Taranaki 94, tāwaru te iarere, Mauri tū ki runga, mauri ora ki a tātou. Ō iʻo, ō ake. Ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. E kura, e kura, e kura taonga ka kimi ia, e kura taonga ka wākina, e kura ka wākina, e kura ka wākina. He kura kōrero ēnei, he kōrero tuku iho ēnei e wai ake nei. E rua ngā kaupapa i runga i tō tātou nei wānanga a Pupuke Te Wānanga oti anō Te Korimako o Taranaki i tēnei wā. Ko te, ki roto i a Taranaki rāua ko Wanganui, ā, akonei pea ka pēnei au ki ētehi iwi, mō te āhuatanga ki te pātai mō te wā, ā, e ana, e, e aha te wā, nē, ko te rua karaka, toru karaka, e aha rānei, nē, koinei te pātai, e aha te wā. Ko te rerenga tika, ko te ia tēnei, ko te ia tēnei. Nē, e pātai ana tērā, e aha te wā. Ā, tērā ia te kōrero, ko te, E ara tēnei kupu te ia i te IA, kāo. E ara ko te ia o te awa i te ia o te moana te ia o te wai. Ka rite kōrero mō tērā. Ko te HIA kē. E pātai ana pēea te nui. Pēea te nui, nē? Pēea te nui o ngā nama, me pērā te, te, uh, tāku, nē? Uh, whakamārama kau ake, nē? Ko te uia rānei, uia, W-H-I-A, nē, whia, nē? Kei te pātai mō te nui, pēea te nui. Nē, oti anō e kupu whakamārama ake, kia, oti anō kia aro tika ki te, ki te tika ki te tika rawa o te waka takoto i tērā rerenga kōrero. Ko te ia tēnei, ā, koirā te pātai, kei te pātai mō te nui, pēhea te nui, ā, ko te whakautu, ko te torukaraka, nē, torukaraka. Ka mutu, ka ū atu ngā kōrero i konei ki te kaupapa nei mō te koa, te kupu nei mō te koa. I roto i aku mātua, o roto i a Taranaki, ā, ki te mātonga, otirā anō a ū atu ana ki Wanganui. Kāre e kōrero, kāre e tino whakaputainangia ana ā, tērā kupu te koa, arā, ānei e koa, nē. E, ko te kupu tika i a au ka whakarongo ki aku mātua ko te whakaaro, anei te whakaaro, anei te whakaaro, anei rānei te aroa. Nei mō te tētehi uunga taua aroa, taua whakaaro, ā, ko te kupu tika, te whakatakoto tika, anei ngā roimata. Aroa rānei. Kāre te kupu koa e tino puta atu ana, nē. Ā, kāti, koinā tētehi wāanga o ngā kōrero, ka mutu anei anō tētehi atu o ngā kōrero. I puta mai te pātai ki a au, he aha te rerekētanga o te koa, te kupu koa, me te kupu tākoa? Ko te wāanga ki te koa, koirā te mea ka tukuna mai ki a au, nē, ka ō mai ki a au. Te wā e tika ana, ka tau mai te wā e tika ana, ka whakaokia e au taua whakaaro, koirā te tākoha, ko te whakaokitanga. Nē, ko te whakaokitanga. Nā, koinei ētehi o ngā kōrero, me taku mārama e te iwi e, arā ētehi o ngā whakamārama kei, kei runga, kei, kei a tātou. Kei a tātou. Oti anō, koinei ētehi o ngā maramara kōrero, ā, nā ōku taueke tonu, āna i tukuna mai, nā, ka tika hoki kia wākina atu rā ki a koutou. He kōrero tuku iho tēnei, arā, ko te wāhanga tuatahi i kōrerotia, ana ko te wāhanga rā tērā ki te hia, nā, pēhea te nui, ko te hia tēnei. Ko te wāhanga tuarua, ko te wāhanga ki te aroa, arā, ki te kupu koa, ā, tae noa rā ki te koa me te tākoa, ana, kua puta atu ēnei kōrero, ā, ki runga i a koutou, tātou i tēnei wā. Nō reira, e te iwi e, koia tēnei, koia tēnei, tō koutou wānanga. Nā wai te wānanga nei, nāu, nāku, nā tātou katoa, nō reira, koia tēnei kia pupū ake rā te kakao, oti anō, ana, ka. Ka nui, ka waimana mai ai tātou i roto i ngā kōrero nei. Koe noa kei te kōri'i atu taku manu nei ki te uta, ki te tai, ki ngā wāwāhi katoa, ko te korimako o Taranaki tēnei 94, tāwaru te iarere, te tū ake nei, oti anō te mihi maioa ake ki ngā iwi. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Kia mātoro ake rā ko te whakaaro me te maara i tēnei wā ki te kōanga o ngā manu mōio o te maunga auunga, koia tērā ko Mumu au rāua ko Takareto. Kei tā rāua uri kei a Ruakere Hond ētehi kupu kōrero kua oua mai ai oti anō i au mai ai i te maunga i te anu mātao i te uka papa tonu. Oti nō, nō roto ana mai i te pū toi o Pariaka, te wai ake nei. Ētehi kōrero nō te kāinga tonu rā. Ngā mahi i mahia, ngā kōrero me ngā kupu whakaari i puta. Oti anō tērā kano oranga o tērā wā, o te wā o te muru me te raupatu. I a arā ngā iwi i tērā wā. E aha ngā whakaaro e rere āmiomio nei i a rātou, e keukeu nei mā roto i a rātou? E aha ngā mahi a ngā pāke? E aha hoki te mana i tōia ai a nunui, a rara'i tangata ki runga i a Pariaka, oti anō ki noo ki raro i te kauae me ngā parirau o ēnei manu wairua o te maunga Tītōea. Koia ētehi o ngā kōrero ka wererei mai oti anō ka wārikitia ake i roto i tēnei uiuinga kōrero te wai ake nei. Tēnei uiuinga nō mua. E ara tēnei uiuinga nō tēnei wā tonu nei. I māringanui a Pupuke Te Wānanga a Te Korimako o Taranaki ki waiwāi mai a Tākuta Ruakere Hond ki te kōrero mai ki tātou katoa te areare ake nei. Nō reira nō mua kē ēnei kōrero, engari mō tērā o ngā papa kāinga, wā i motu ake, wā i aumaru nui a Pariaka. Nā runga i tērā e te iwi ē, ki wā toro rā o tātou parirau. Ki rere atu rā tātou ki te tauranga o te kī, ki te whīnakonako o te kupu, arā koia tērā ko te Pariaka o kui mā, o koro mā, kei a Ruakere Hond ngā kōrero. E Ruakere, oti ano e te iwi ki te kōrero tahi māua ko Ruakere Hond, ko te wānga ki ngā poropiti nei, ki ngā tupuna nei a Te Witi rāua ko Tou, Te Witi o Rongomai rāua ko Tou Kākā i te kaupapa kōrero. Ki te ia i a koutou, ki te tuku mai a koutou pātai, ki te waru karaka o te pō nei, ka riro rā a mā Ruakere tino māua e whakatau, e whakautu i aua pātai rā ina ka taea. Heoi anō, ka haere, ka rere tonu te ia o ngā kōrero a mō Te Witi rāua ko tō Ue Ruakere. Ko te wāanga e, e whakaaro nui ana au, e ka anō rāua oti anō te nui o ngā mātua o tērā whakatupuranga, o tērā whakaukinga, ki te piri atu ki te Atua kotahi ki, ki a Ihowa oti anō ki te Atua nui i te rangi. Engari, i kitea i roto i ā rātou kōrero, ā rātou tuhinga rānei e Ruakere, Te, te kaa o ngā atua Māori? Um, ko ngā tuhinga nei e kōrero ia ana, um, ko te nuinga o ēnei kōrero kei roto waiata. Uh, nō reira, nei ka āta wewete i ngā waiata, e hia kē nei ngā waiata, roroa tonu, ka āta kite atu i ngā kupu i puta i a rātou, i uru ki te waiata, me te kī atu he taonga tuku iho ki runga i ngā oka tupuranga. Hāunga atu anō ngā tuhinga o te kāhui karere e nui anō ana tuhinga, engari um, ko te mea nui nei i tīmata a Pariaka i roto i tērā kōrero ko te maungārongo. Nō reira, kia aro atu ki Pariaka, kaua e pēnei mai i tīmata tēnei kaupapa i Pariaka. Engari i tīmata i Warea, uh, i reira ka, ko, ko te tou kai te tino mahi. Engari paū nei ngā matā ki runga i a Warea, ka rere rātou ki ngā kumikumi, ā, ka noho ki reira, he maungārongo tonu te kaupapa i reira, pakū ai ngā pū ki reira, ka rere ki te puru, ā, ka pakū anō ngā pū ki reira, ka rere rātou ki Waikoukou, ā, ka pakū anō ngā pū ki reira i te tau o te, i te mutunga o te tau 65, ana, ka taʻi rātou, ka aere ki Pariaka. Ko te mea nui nei, um, ā, ka kī atu Ka kuʻuna te patu, ka puru te toto. Ma te wai o atu ngā taonga, ngā rākau o Tū, ā, i reira ka oki anō tātou ki te ora. Ana, ki ētahi whānau i roto o Pariaka ka kī atu, ā, he, he kitenga tēnei, he, he momo tiro mata nei, he, he momo matakite tēnei i roto anō i te Paipera, i roto i te whakapono nā te Atua i, i tuku mai ēnei tohu kia kī atu nei ka noho ki roto i te maungārongo ka ora. Ki ētahi anō ka kī atu, ana ka kite rātou, ia wā ka noho rātou i roto i ngā, ngā kaupapa o te maungārongo, ko te pakanga kē te mea whakapōrearea, whakararuraru i a rātou. Nō reira i hoki rātou kia tata ki te maunga, kia tawhiti i ngā huarahi o te Pākehā, ana i reira ka tīmata te haerenga mai o te tangata i runga i te mea te kaupapa o te maungārongo. He aha te tikanga o te ingoa nei Pariaka? Ana, i roto i ngā tuhinga a Te Kāhui Kararehe ka kīia atu, i te wā i tae atu ai ki Pariaka ka aka ratou, ana, ka pari kārangaranga mai ā rātou kupu ki a rātou anō, ā, e, he tohu tērā e, ahakoa ka, ka oioi rātou i reira e kore e rangona, nā te mea ka oki mai ā rātou oioi ki a rātou anō, nā runga anō i ngā puke, he tini ngā puke e karapoti ana i a rātou, nō reira, e kore ngā Pākehā e haere ana ki tai e rongo i a Pariaka e mahi ana i āna mahi ki reira, nō reira ka una. Ā, koira tētahi o ngā tikanga o te pari aka, ā, ka pari kārangaranga mai te aka. Ki ētahi atu kua kī atu kua akaaka ngā pari o te ta, o te taha o te awa, ā, na, ā, ka eke atu, ā, ehara i te mea e teitei nei ngā paripari nei o te, o te, ngā taʻataʻa o te awa, ā, engari i te mutunga iho, kei tēnā whānau, kei tērā whānau ana kōrero mō te, te takenga mai o tērā ingoa. Ko te wāanga ki a Te Witi rāua ko Tou e noho mīharo tonu ana au i tēnei rā, i kaa nui te tautoko atu o te nuinga o Taranaki me ētehi atu o ngā iwi o te motu. E, ko, tā, ko taku pātai i konei e Ruakere, e aha te mana i a rāua ki wāia e te nui tangata? Ki taku mōhio, um, well, ki ētahi ka kī atu, ana, nā tō rātou whakapono nā te Atua anō i tō kia kotahi nei te iwi. Ki ētahi ka kī atu ko tā rātou tikanga o te maungārongo, i roto, kua, kua 21 tau i roto i te pakanga uh, ki te, ki te kāwanatanga i ēnei momo mea, nō reira kua oa, oa rawa atu te iwi Māori i roto o Taranaki ki tēnei mea te pakanga. me te mōhio tonu kāri te kite i te otinga o tēnei pakanga. Tītokowaru, muri mai a Tītokowaru, ā, ka kite atu ahakoa pēea nei te kaha o te pakanga o Taranaki, ka tae tonu mai, ka tae tonu mai, ka tae tonu mai te Pākehā ngā ōia ki te, te patupatu i te Māori. Me te kōrero a Toʻu rāua ko Te Uiti, koinei anō te take i tū mai ēnei pakanga, ka kī atu he aʻi ka taʻuna mō te tītī rere kau ana te pepe. Ka kīia atu ko tēnei pakanga he rite tonu ki tētahi aʻi. Ko te pīrangi a te Pākehā ki te tunu i te tītī, arā, te mōmona o te whenua. Engari, ko te unga kūare tē mōio ki, ki te pūtake o tēnei pakanga, he rite ki te pepe, ka rere ki roto i te aʻi, ka mate i roto i te aʻi. Nō reira, kei te kī atu um, te, te, ēnei momo kōrero, uh, me mārama ki ēnei nekenekehanga o te Karauna. He, he mahi whakawai, uh, he mahi tinianga. Uh, I tōna mutunga, uh, e kaiā, e ia ia ki te unua. Nō reira, ki a au nei, um, ko te painga o toʻu rau ko Te Uiti i ū ki te maungārongo, i whai huarahi uh, kia, kia puta i roto i te pakanga. Koira tētahi mea tuatahi. Tuarua, he kaha tō mai i te iwi me te kāre rā rātou i tāmi i te tuakiri o tērā iwi, o tērā iwi, o tērā iwi. Kei ia iwi tōna marae ake nei i roto o Pariaka, ā, ka noho tonu tō rātou whakapapa, ehara i te mea ka kī whakakorehia ō koutou hono, ō koutou whakapapa. Nō reira, ki au nei, he kaha tō mai ngā kōrero o tērā kaikōrero, o tērā kaikōrero, o tērā kaikōrero, me te kī atu he whai mana ngā, ngā, ngā kōrero o, o ngā iwi i tae ki roto o Pariaka. He mea hou pea ki ētahi atu o ngā wā, ana kotahi te rangatira e toʻutoʻu ana, e mea ana me pēnei me pērā. Koira pea te take ka kīa atu, ā, ko te tau i tīmata a Pariaka ka kīa atu te tau o te haeata. Ā, ko te tau o te haeata he ata hou, he rā hou, ā, he tikanga hou, ā, tēnei. Ehara i te mea ka whai i ngā tikanga kua roa i roto i te pakanga, i roto i ngā pēhitanga o te wā. Ana, ki te rongo rā i te wairua o kōrero, e pēingia ana te Māori, e tāmia ana tōna mauri, tōna wairua, tōna katoa. Nō reira, kua tū mai ko ēnei o ngā tūpuna, Te Whiti rāua ko Toʻu rātou mā, ana, wano ka kitea mai he, he māramatanga, e kite ake ana i te rongomau, ana ka waia e te nui tangata. E ia ia ana au te kōrero mō ēnei kaupapa, te tau o te taiepa me te pārau i te whenua. E a ēnei kaupapa? Well, ko te mea nei, um, i, i ia tau, ka ua ui rātou, ana, ka whakarite atu, he aha te kaupapa mō tēnei tau? Te tau o te rēme, te tau o te takaanga, um, te tau o te akerama, uh, te tau o te, o te, o te haeata, te tau o te taiapa. Ēnei momo toʻu e kīia ana i tēnei tau koinei tō tātou whai. Uh, ū katoa rātou ki tērā whai. Me te kī atu, ka whakapono rātou ki tērā whai. Ehara i te mea he whai tohutohu, whai hipi noa iho nei, he momo whakapono ki te huarahi i tohua. Ā, nō reira, um, i āhua toru, 13 tau i noho rātou ki roto o Pariaka, kāore i uru ki te toʻe, kāore i uru ki te pakanga, ā, ka noho ko te tino mahi nei i roto o Pariaka he whakatupu kai. Koirā te tino mahi i roto o Pariaka. Ko te hunga i, i, i te hunga pouaru, te, te hunga kua pani i roto i ngā, i ngā pakanga, ā, kua wātea te haere ki Pariaka, ki reira kite ai he tūranga mā rātou. Nō reira, 13 tau, um, i, i, i mea atu a Toʻu rāua ko Tūiti, kua ui tahi me te Karauna, kia whakawātea ia te whenua mai Hangataua ki, um, ki Waingongoro, he whenua Māori tēnei whenua. Engari te mutunga iho ka kite rātou, kāre te kāwanatanga i ū ki tāna i oati ai. Ka haere tonu tana mahi muru i te whenua. Ka haere tonu tērā te tango i te whenua. Nō reira, koirā te wā ka tīmata a Pariaka ki te huhuti i ngā titi o ngā kaiwea, ki te whakahoki i ngā taiepa, ki te parau i te whenua, te tau o te parau. He tohu katoa tērā ki te kī atu kāore a Pariaka, kāore a Taranaki i whakaae ki te, ki te, te muru i te whenua. Ana, 1,275 miriona eka, ne, no, ko, he miriona eka neke atu ngā eka i riro i te, i te muru. Um, nō reira, te katoa o Taranaki, Koira te take, he tohe ki te, ki tā te kāwanatanga kōrero, he rūpahu, kāri i noho ki te, tā rātou oati. Heoi anō, e te iwi kei te whakarongo rā tātou ki a Tākuta Ruakere Hond, ko te korimako o tēnei, ana te wāanga oti anō te wānanga e kīia nei ko Wānanga, ko Pupuke te Wānanga. Ā, 94 tāwaru te iarere. Tēnā koe e Ruakere, kia mau tonu tāua ki ngā poropiti nei, kia Te Whiti rāua ko Tōu. E kitea ana te maungārongo, te rangimārie o ā rātou mahi porotū, ehara i te mea e kupu noio. Enga, e kōrero ana koe mō te papa kāinga tonu o Pariaka, kāre e tautohe ērā mea i puta i waenganui i a rātou tonu ngā kainoho ki te whenua rā? Āe, i puta anō ngā tohe i roto i te iwi. I te wā i a rātou e pakanga ana ki te Karauna, tērā pea ka kī atu, kotahi te, te hoariri, te ito, ana ko te Karauna, ana ka kotahi rātou ki te pakanga ki te Karauna. Engari i muri anō i tō rātou herenga ki Te Wai Pounamu, ka oki ki roto o Pariaka, i, i ara ake ngā, ngā, ngā āwangawanga me ētahi e kī ana kāre i te tika tēnei momo porotū, tēnei momo tohe tūkau, me kī, he tohe me te tūkau i roto i tērā tohe. Nō reira, ki ētahi ka kī, ma te whakapono ki te Paipera, ka puta, ka ora tātou. Ētahi atu ka kī, kāo, me haere tonu te tohe. Nō reira, i reira ka rerekē ngā huarahi e rua. Ana, ka āua wā i rua nei te papa kāinga i roto i ērā i ērā huarahi e rua. Engari ehara i te mea ko tērā anake, arā anō ngā, ngā toe i tīmata i roto i a rātou nā runga, e, e mea ana au, nā runga i te kaha pēi nei i te iwi um, i roto i ngā ture o te kāwanatanga, i roto i te maueretanga, i runga i te matematenga o te tangata, i roto i ngā mahi o ngā hōia ki roto o Pariaka. Ehara i te mea i mate i te pū, engari i mate i te urutā, ā, i mate i roto anō i te ereere. Ā, nō reira, ētahi ka, me kī, ka ruku atu rātou ki te pō, kāre i kite, ā, he, he putanga i roto i tēnei uauatanga, i reira ka, ka wehewehe ētahi i roto i te kāinga. Ana, ka, kei te rongo au i te, i tō kōrero e mea ana, ka eke te whakapono. Ana, i te wā ka eke te whakapono o te tangata ka eke hoki tōna mauri me tōna wairua, kua kore e putanga tāu e, e kōrero nei. Arā tērā uatanga oki, ana, kua kōrero koe mō te rironga atu ki roto o Ōtākou. E rua aku pātai i konei e, e Ruakere. Arā ētehi o ngā tūpuna ka rīwakawāngia Ana, ētehi ka riro atu rā ki Ōtākou. Otiia, ana kōrero mai mō ērā uatanga. Ruarua noa iho nei ngā mea i whakawākia e te Karauna. Ko Tītokowaru anō tētahi, ko Hīroki tētehi. Ana, i tāronahia nei a Hīroki i roto i Mautini. Engari i te mutunga iho, ki au nei, ana, ko te tino take kāore i whakawākia, mōhio tonu te Karauna mehemea i whakawākia ko te trespass noa iho nei te ture e tāia ai te tō rātou whakawhiu nei i a rātou, ana, he poto noa iho te wā i roto i te herehere, toru marama pea mō tērā mea te taka i te whenua o tangata kē. Nō reira, ka hikina tērā tikanga o te whakawā, kia mau tonu rātou i roto i te herehere, ā, mō runga anō i te roa e hiahiatia ana e te Karauna. Ā, ētahi ka noho ki te herehere mō te kotahi tau, ā, ka puta i te ereere, ka hoki anō rātou ki te toe, ana, ka hoki anō rātou ki te here, ētahi, ā, e whā ngā wā i hoki anō rātou ki te ereere, ā, nō runga anō i tō rātou kaha ki te toe, ki te, ki te kāwanatanga. Engari i te mutunga iho ka, ka, um, kāore te Karauna i, um, i hiahia kia whakawākia kei rongo te iwi, kei rongo te, te ao Pākehā, me kī, um, tā rātou mahi hē. Uh, ka mōhio rātou, e, kei te, kei te tohe noa iho nei a Pariaka mō, tō, mō ngā whenua i murua i runga anō i te take, take kore nei, arā, ko te mahi nanakia ki roto o Waitara. Ko Waitara te pū o te riri, i tīmata ai te, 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 te take nei i reira. Tika tonu tāu e kōrero mai rā. Kei titiro a Ingarangi ana ki ō rātou ake Pākehā me te pātai ai ki te ākota. Pērā hoki a Henry Woolshed Affair. Nā tauiwi, nā te kitenga o tauiwi ana i tino puta ai tērā kōrero ana mō ngā mahi tino tūkino a tauiwi. Arā, a Maxwell mā. Kāri tika tā rātou whakamarama i ā rātou mahi me te kite atu hei mahi kōuru kē, ehara i te mea he pakanga ki te, ki te hōia, ki te tauā, he pakanga ki te tamariki. He pakanga ki te tamariki, tika. Taurekareka, mate, mahi taurekareka. Ruakere, ka riro ō tātou tūpuna ki Ōtākou. Ko Te Witi rāua ko Toui i aria, i kawea ki reira oki ki taku mōhio. Āe, i kawea atu ki Te Waipounamu. Engari e rerekē anō te mahi ki a Toʻu rāua ko Te Witi. I runga anō i te ia ia o te Karauna kia kite a Toʻu rāua ko Te Witi i ngā rawa, i ngā mīharo, i ngā ngā muramura nei o te ao Pākehā, me kī, ngā mea whakamīharo nei, me te, me te whakaaro, ā, ka tahuri a Toʻurau ki te iti ki te whai i te ao Pākehā, i te kitehanga atu i te pūtaiao, i te mahi paki, ērā mea. Engari kāore a Toʻu rāua ko Te Whiti i rata ki tērā. Engari, i a rāua e huri haere ana i Te Waipounamu, e tirotiro ana i ēnei mahi pakihi me ngā mahi pūtaiao, ko te nuinga, um, ko, ko te, te toenga o ngā, o ngā tangata o Pariaka mauheretia, uh, whakamahia uh, ngā taimahatanga, ka kī atu, he rīpeka mahi nui nei. Koirā te, te kōrero mō te rīpeka mahi nui i ūtaina, i kawea e ērā me i mauheretia ki, ki uh, Ōtākou, ki um, Rīpapa, arā, ki, um, um, ki roto o Ōtautahi, ki um, Kaikōura, ki Whakatū, ki Hokitika, uh, koirā anō ngā wāhi i, um, i, i mahi nui rātou i roto i tō rātou herenga. I runga i tērā, i pēhea te āhuatanga ki a Te Whiti rāua ko Tohu? I tūkinotia rāua? Ki taku mōhio, kāore. Kāri ka tūkino atu i a rāua i runga i te ia ia o te Karauna kia tauri ō rātou whakaaro. Ka mōhio nei ka karawhiua rāua, ā, ko kore ia ia nei ki te ao Pākehā, engari i he momo whakamorimori nei, o, he, he momo, nē, e morimori nei i a rā, rāua, morimori i a rāua kia uri mai ā, ki ngā, ki te ao Pākehā. Nō reira, i te okinga ki, ki Pariaka, ā, ka, ka kī atu, ā, ka pai anō tēnei mahi, te, te mahi angarau, te mahi pā, pūtaiao o te ao Pākehā, engari e kore e whakarere nei tēnei whakaaro te rangatiratanga o te Māori ki runga i tēnei whenua, ā, me mau tonu tērā rangatiratanga. Mm. Bueno, e te iwi ki te kōrero tonu a Te Korimako a oti anō ki tēnei o tātou ki a Ruakere Hond, ā, ko te wānanga tēnei, arā, ko Pupuke te wānanga, ā, e kōrero ake nei i ngā kōrero, ā, ki tēnei o ngā tangata e noho tonu ana ki runga i te papa kāinga, ā, o Pariaka tonu, ana kia mōhio mai rā koutou ki te noho tonu a, a Ruakere i te nuinga o te wā ki te kāinga tonu o Pariaka e kōrerotia nei. Bueno, ka roa atu ngā whakaaro i konei e Ruakere, ana, bueno, kia, ki ngā mahi a, a Te Whiti rāua ko Tou. Ko wai ētehi o ngā iwi o waho atu o Taranaki i noho tonu ana ki runga o Pariaka i te wā i a Te Whiti rāua ko Tou? He tini anō ngā iwi i noho atu i te wā i a Toʻu rāua ko Tuiti. Te tini anō o Te Tai Tokerau, te, he uua anō o roto o Tainui waka, ana, me ōna whānuitanga. He tini anō o Wanganui, Muaupoko, Wairarapa, Te Waipounamu, arā anō te tini o ngā iwi i whai wā i atu ki roto o Pariaka. I muri mai i, well, i te wā o te pāua, i utaina rātou ki runga i ngā kāta e whakaokia atu ki ō rātou kāinga. Nā te kāwanatanga anō rātou i kāwaki atu ki ō rātou kāinga me te kī kaua rawa e oki mai ki roto o Pariaka. ā, ka, ka ereere te iwi o Pariaka, ngā wahine, ngā tamariki, ngā paake ki roto o Pariaka mō ngā tau e whā i ngā hōia e whakahaere ana i te papa kāinga. Nō reira, ā, ērā iwi o, o Tainui, ērā iwi o Te Tai Tokerau, ā, i panaia ki waho e te kāwanatanga, i panaia e te kāwanatanga i te wā o te pāua. Mm, tēnā koe. Me te mihi anō rā ki ērā iwi, ā, i tau mai ana ki te manaaki i te kaupapa. E ia i ana au te, i tēnei wā, i tēneki wā e, e Ruakere, um, te kōrero mō, te hoki anō ki te kōrero rā, ā, mō ngā ā, mō te Paipera, otirā anō mō te Atua Kotahi. E kaha rongo ana i tēnei rā, i ngā waiata pēnei i te rao mai e, ā, ērā o ngā kāti waiata o tērā wā, ana, e whakarite ana ō tātou tūpuna, a Te Whiti o Rongomai rāua ko Tohu Kākahi mā, i a rātou tonu ki ngā, ki ngā ūrae o roto i te Paipera, nē? Oh, āe, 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 ka anō te kōrero mō Hoʻoepa. Ko Hoʻoepa tērā i okona e ana, e ōna tuakana, hei, hei ware, hei tūtūā nei, ki Īhipa. I haere a Hoʻoepa ki Īhipa, ana, nā runga anō i tana whakapono ki te Atua, kāra anō a Hoʻoepa e rangatira ki roto o Īhipa. Nō reira, e nui ngā kōrero i tērā āhua, nā te whakapono ka, ka oki anō ia ki tana tūranga e tika ana, arā, he tangata moemoeā a, a Oepa. Nō reira, Um, ko, e, e kaha anō te kōrero i roto Pariaka, ko, ko ngā uri i roto Pariaka, he uri nō Ōepa. Um, i tūkino ia, uh, i puehu i roto i te kino ngaro, uh, me, nō reira i maueretia, uh, i, i, um, i taurakarekahia nei e te kāwanatanga, engari te mutunga iho, nei ka whakapono atu ki tō Atua, nei ka whakapono atu ki te uarahi e haere ai koe, ka piki anō koe, ka oki anō, ka kīia atu he pēnei i te raupō, ka piku i te au, engari tāria atu te wā, ka maaki te au, ka rāti anō te, te, te raupō. Nō reira, he pērā anō te kōrero me maaki. ā, kia kaua e rite ki te tōtara, ki te ika tea, ka pupū i te au, ka whati, ka inga, ka, ka mate. Ā, nō reira, koira ā, tētahi anō o ngā, o ngā kōrero i roto i te Paipera āngai ana ki a, ki a Pariaka. Arā anō, ko Iona, arā anō ngā kōrero ā, mō te, ā, mō Mo'i, ā, ngā whakapono i roto i te, te Paipera tawhito. Ana, i te mea aua rite tonu te tūkino o ērā iwi, ana i ngā ūraeoiti anō i ngā iwi a o Iona a, a, i tērā, i tērā wā. Um, Ruakere, ko te wā anga ki ngā hononga ki, ki Waikato, arā, kia tāuiao tonu, um, e hiahia ana au te kōrero mō te 12, arā, mō ngā, te kīwai o, o, o te, ngā kīwai o te kete, Ā, kei roto i a Taranaki pariaka tonu nei, ā, taua, ngā uri o te 12 e, e ora tonu ana? Oh, āe, āe, e, e tini anō. Ahakoa 12 ngā, um, te, te rōpū i tukuna, i tukuna e Tāwhiao ki roto o Pariaka, ā, e uua anō ngā uri o, o ēnei rā. Ā, e noho tonu ana i roto o Pariaka, otirā e noho ana ki Taranaki whānui. Ā, nō reira, arā anō ngā whānau i whai whakapapa ki tērā, tērā unga i haere mai ai. Ko te mea nui nei, i haere mai a Tāwhiao ki roto o Taranaki te kimi a Te Ua Aumēne, ā, me tana Pai Marire. Ā, engari i roto anō i tana kitenga i te, te Pai Marire, ka, um, ka tata mate a, a Te Ua Aumēne me te kitea atu ko To'u rāua ko Te Iti ērā e āpai ana i te kaupapa o te Pai Marire. Ahakoa kāre i kī atu ko te Pai Marire, um, ka kawea ngā, me kī, ngā, ngā aronga nui nei, te pūtake o te Pai Marire i roto i ngā mahi o ia rā. Nō reira, i te wā i tīmata a Pariaka, i te tīmatanga o te 66, um, i tukua e um, Tāwhiao i taua wā tonu tana 12, ā, e mea ana, Aere taku 12 ki, ta, ki ngā ēpara, ki tā rāua e mea ai. Ana, nō reira, i, i haere mai ai i runga anō i te kī atu, kua ara mai e ringaringa, e waewae ki te āwhina, ki te tautoko, ā, i te tokorua, i ngā manu mōhio, arā, a Toʻu rāua ko Te Uiti. Pēhea te nui o te, ki tō mōhio, o te 12 i ara mai i Waikato, ka noho mai? E nui tonu? Te katoa. Ko, ko te 12, um, ki taku rongo, i kī atu a Tāwhiao, kaua rawa e oki mai. Mm. Um, aere ki roto Pariaka, koinei, uh, me noho tonu, ā, mate noa. Uh, he pērā anō te tikanga o, ta, o taua rōpū. Uh, nō reira, ki taku mōio, ko te katoa o taua 12 i noho tūturu nei i roto o Pariaka tae noa ki te wā i mate ai. Ā, arā anō ngā uri, ngā tamariki o taua 12, ā, ka noho tonu ki te pupuri, ki te kawe i ētahi o ngā tikanga o taua, taua rōpū i tukuna e Tāwhiao. Ā, kei a ratou anō ngā kōrero mō taua 12. Ko te wāhanga e Ruakere ki te Pai Mārire, i te wā ka tukuna e Te Ua Aumēne ana ki a Tāwhiao, Kei te kī tērā kōrero kia kaua a Taranaki e āpai i aua karakia, e, e a te tikanga? Kao, ki taku mōio, um, i roto i te ai, a Ipaipa tērā, tērā waka tau nē, i te wā i tukuna atu te Pai Marire, i mua anō i a Pariaka, uh, inga i mua tata, kāri i roa i muri mai. Ki, ki taku mōio, um, nā te kaa karawhiu o te Pākehā i a Taranaki mō te Pai Marire te take, ka kī atu ko te Pai Marire e auau, ā, ko te auau he, um, he, he, um, he kaikōuru, ā, he mahi nanakia, nō reira ka kaha te hōia. Ki te kimi i te pae, i te auau, ki te patupatu i a rātou. Ki taku mōhio, koira tētahi o ngā take kāore a Toʻu rāua ko Te Uiti i mea atu he Pai Marire tēnei. Ā, engari, um, ko ngā karakia, ko ngā whakaaro, ko te tikanga, me kī, te tikanga o Pariaka, ā, i ahu mai, i takea mai i roto i te whakapono o te Pai Marire. Ā, i roto o Pariaka ka mea atu kei tērā iwi, kei tērā iwi āna karakia, ā, kāre e aukati, ā, ka rite pīrangi tāmi i ngā whakapono o tērā o tērā, engari te mutunga iho me haere mai i runga i te maungārongo, kaua e ari mai a te riri, a te ngua, engari anō haere mai i runga anō i te i te, um, te wana, ki te whakapono ki te Atua, otirā te whakapono ki te maungārongo. Arā, ko Rongo, ko Rongo tērā, Rongo tau tangata matua, Rongo mātāne, Rongo maraeroa. Hei taku muanga e Ruakere, tēnā rawa atu koe. Ko koe tonu tētehi o ngā tāngata kei te noho ki Pariaka. Kua roa koe i roto i ngā mātua rātou kua uri atu ki tua, ā, i noho ai i raro i ō rātou parirau, ā, i whakarongo ake rā koe ki ā rātou kōrero. Koia ēnei o ngā kōrero, he tino kura kōrero ēnei kua puta mai nei i a koe. E kōrero ana mō te pūtake o te noo a ngā poropiti me ngā iwi i tae atu ki runga ki Pariake i toa i a rātou. E kōrero ana mō te ngākau aroa, otirā anō mō te rangimārie hei patu i te oariri. E kōrero ana mō te kimi uarai i roto i tētehi wā tino kino, kaikino nei, tētehi wā pāwerawera rawa atu. Ahakoa ngā tāmītanga me ngā pōauau i tau atu ki runga i ēnei o ō tātou tūpuna, tō rātou rironga kino atu ana ki roto i te Te Waipounamu, ērā āhuatanga katoa ana kua wākina mai ai e koe. Ko te mauri o ō kōrero e kaha nō ō tātou mātua ki te tiaki i te kākano tangata. E mārama nō ō tātou mātua ki te tere kimi uarai manaaki hei waka ora i te tangata. Koinei e ora tonu nei tātou i ēnei rā. Ki te kore mō ērā whakaaro rangatira nui ake nei, i, me ngā mahi nui i kawea e ō tātou mātua i te wā o te muru raupatu, te wā o te kōuru, E kore tātou i tēnei rā. Ku kore tātou i tēnei rā. Nē. Nō reira, e kite ake ana i ērā mahi te whirinaki ki te atuatanga, ahakoa ko ngā atua o te ao tupua, ahakoa ko te atua kotahi, te noho ki te mahi i ngā mahi māra kai nei, te noho ki te wānanga me te whakawhitiwhiti kōrero, te noho ki te āta whaka ora i a rātou anō i roto i te rangimārie, i te pai mārire me ērā āhuatanga katoa. E arā ngā, ngā taupā, arā ngā uauatanga i pātukituki ki a, ki ō tātou tūpuna, engari i puta anō ki te waiao, ki te ao marama. Mm. Nō reira, e tino tou, e tino kura kōrero, koinei au e mene, e tino kura kōrero o kōrero, i te mea, ka kite rā tātou i te tino Māori ōunu nei o te ruku ki roto i ngā puna wai o te ao wairua, ki reira tuku mai, tiki āautia mai ai, ana, ko te oranga mō tātou. E haere ake nei, e haere ake nei taua oranga. E toitū tonu nei tātou i tēnei wā. Nō reira, tēnā koe e Ruakere i ō kōrero kua tukuna mai ai e tātou. Nā, e tino kōrero ēnei e te iwi ai wetewete. E tino kōrero ēnei e wānangananga ana mā koutou i roto i ā tātou kāinga. Nō reira, e tino kōrero ēnei, nō reira e Ruakere, mauri ora rā ki a koe e hoa. Oti anō ki ngā tūpuna tēnei tonu te tūngou o te ngākau ao mai, pō mai. Oti anō e wai ake nei, ko te wāanga e tātou mā, ā, ki tētehi wāanga ou, ko te reo pōuri o te waeine, te ingoa, nāna. Kei te kōrerotia te wāanga ki te reo o te waeine, ā, me ētehi tikanga e pā ana ki te kai pōuri o runga marae. Kāti, korimako o Taranaki tēnei 94 tāwaru te iarere. Kia tauiri atu tātou ki te kōrero. Te reo pōiri. E tika me ngākaunui ki tōna apū, ki tōna wānau, otirā, ki tōna iwi. Me wai reo. I ngā rā o mua me wai reo tauawa inera. I te nuinga o te wā, e kōine tonu. I ara mai ngā ma'i o te ware o Rongo, i te ware manaaki, i te ware kai. Kātahi ka tohua e ngā kuia, e tētehi kuia, waeine rānei, ki tīkina ko taua tamāine rā. Kātahi ki te paepae wakarongo. Ka wakarongo mō ngā marama. Kātahi ka noho ko te kuia, ngā kuia rānei, ki te tamāine, ki te wānanga tahi, me te pātai ki a ia, e aha tāu i rongo ai i roto i ngā marama, e aha hoki au pātai? Kātahi ngā kuia nei, ka mea atu ki te tamāine, koinei au mahi. Whakaritea mai i roto i a koe e pōiri, kātahi koe ka tū. Ka tū tika tonu ki mua i te manu iri e eke mai ana, ā, tukuna ko tō reo. Tērā tētehi mahi. Ētehi wā, ka tīkina atu ko te tamāhine mai te ware kai, i te nuinga o te wā mai te ware kai, ā, kātahi ka mea atu tākina, tukuna ko tō reo, kāore e whakarite. Koinei te waka mātautau a ngā mātua, ka tukuna atu, ka tukuna atu. Ā, nō reira, koinei ētehi o ngā kōrero mō te pōiri o te waeine. Tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Pai marire. Awe anō, kua rongo rā tātou i tā tātou tamāhine me kōrero i ēnei o ngā kōrero, ā, koinei tonu ngā tohutohu a tana kuia ki a ia, ā, koinei ngā waka murimuringa i oati e tana kuia ki a ia tonu. Nō reira, e rongo ake ana te wā a ngā, ā, ki te tou tangata, he wā anō ka whakaritea, ka āta poipoi haere i te mea wahine, i te, i te tamāhine. Ana, ētehi wā ka tukuna kia tū tonu atu. Kia tū tonu atu, ana, ka rau ia tō reo. Nā, ētehi o aua wāhine i te māra e mahi ana mō te e ia, e ia kē te roa, ā, i ētehi o ngā wāhine i muri i te, i te ware kāuta e mahi ana i ngā mahi, tā, i ana ka aria atu rā ki mua ki te paepae o ngā paepae tapu tonu, Ana ka karauiua rā ko te reo mai i reira. Nō reira, koinei ngā, ngā akoranga, koinei ngā waka mātautau, koinei ngā āhuatanga i kawe ai e ō tātou mātua. Ā, e kite nō ō tātou mātua tonu i te mauri, ā, o taua tamāhine rā. Kua, kua tohia nō, nōtia, kua kite, ana, koia kei a ia. Kei a ia, kei roto i a ia, ōna tūpuna, kei roto i a ia, ā, tērā o ngā pūmanawa, he pūmanawa. Nō reira i runga i ngā koro kua puta rere nei, ana koirā hoki te āhuatanga, ā, wāngai, ā, wāngai māmā, ana i te mea wahine. Nō reira, koirā iti o ngā koro, ā, kei, kei ngā, Ā, ka puta anō tēnei wāanga a tērā, a tērā wiki e tātou mā, ana tēnei wāanga ki te reo o te tamawaine. Kāti au i konei me uri ake i tēnei wā mā runga i te korimako o Taranaki, ana ki tā tātou nei tauparapara. Nō reira, anei ngā waka mārama mō te tauparapara e. Ō iʻo, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Purutia mai rā ko te tāuru o te rangi mā konā ka kuʻu atu rā tātou ki te ao o te whakaaro nui o kui mā koro mā i te pō. Mariri ngaru marara ngaru te aau atu nei te kakau o taku oe. Oia te moana wā ia, wā ia. Oia te moana, te moana wai oruoru, te moana wai tuatua, te moana wai Tangaroa. Ka puta atu rā ki te whai ao, ki te ao marama. Koia tēnei, koia tēnei ko te ao kui makoro mai te pō, ā, koia ko te tauparapara te tū ake nei. Me te mārama ake ko te tauparapara ko tāna kaupapa kia mauri tau ai ngā kōrero a te manu onenga otiano a te manu pūkākā. Ā, kia tauoki rā ko te parapara ki raro, ngā pōraruraru, ngā uatanga, ā, kei, ā, pā ki te kaikōrero i a ia, ā, e tū ake ana, oti anō ngā uatanga, ā, pāmamae me ērā mea, ko te kaupapa o te tauparapara e whakawātea kia māia. te uara i kōrero māna. Nā runga i tērā e te iwi e ko tēnei o ngā tauparapara i te uakanga tai o tā tātou nei wānanga e kōrero ana mō te tangata, ahakoa ko te waka tērā e whakatauira mai, e whakatauirangia ana, ko te tangata rā tērā e puta atu ana ki runga i ngā ngaru o te moana. Te moana nui, te moana roa, te moana me ōna piki me ōna eke katoa. He wā nō ka marino, ka māio, he wā nō, arā, ka oruoru mai te moana ka riri mai ngā ngaru. Nā runga i tērā koia tēnei e puta atu ana ko te tangata, oti anō te waka tangata, ki waho moana, ana mā roto i ngā piki me ngā eketanga o te ao. Nā konā, ana ka puta atu rā ki te waiao, ki te ao mārama. Ko te kaikōrero tēnei. Koia tēnei ko te manu a Korokī e puta ake ana. Ana e whakawātea ana kia māea ai ngā ngaru, ana kia āei kia pai te maringi nui, te maringi roa o āna kōrero. Ko Mariri ngaru me Marara ngaru, ana koirā ngā ngaru ā taipakipaki o te moana. Koia rā ko ēnei o ngā ngaru, ana ei aui atu i te waka kia puta atu rā ki wa o moana rawa, ki wa o moana rawa. Nō reira mā te titiro me te wānanga i ngā kupu nei, ā, koi ka mārama ake rā ki te pūtaketake. He putanga, he putanga, ā, nō te waka tangata, ana, ki te tua o te moana, ki te wānuitanga o te ao, oti anō te ao e tū nei. Nā runga i tērā, Ko te korimako o Taranaki tēnei e whakapao kau atu nei ki a koutou, ko te waka kōrero tēnei o te korimako o Taranaki 94 tāwaru te iarere. Te puna ora o te kiko, tū mātike mai rā, taku mihi mutunga kore kia ora rā. Te puna ora o te kiko, tū mātike mai rā, taku mihi mutunga kore kia ora rā. Ka eke he ake nei ki te ia o te kupu a te kāhui ka ika O tua whakarara i. Ana, ko te ia tēnei o te kupu, o ngā mātua, o ngā tūpuna o tua whakarere, koia tērā ko te pao. He kupu iti mō te iti i kaupapa nui. Nā roto i tēnei pao e whakamii ake ana, e whakamate atu ana, ana ki te iwi, ā, ka mahi ngā mahi ki muri. arā, i te marae, i te kāuta, i te whare kai. Ko rātou hoki te unga ka ara tonu i te wā ka tō, ko te Tamanui te rā ki te rua, kei te ara tonu rātou, i te i mua o te aranga anō, te auranga mai o te rā, kei konā anō, kua ara kē ko ngā ringa wera. Nō reira, tino mihi nui nō te pū o te whatumanawa o te manu iri ki te ringa wera. E kōrero nei mō te puna o te ora, Te ware kai tērā, te ware manaaki i te tini i te mano, ara, te tari o te ora, ētehi o ngā kupu. Tino ngākau nui ake ana au me te mīharo kau atu, ā, ki te waka, ā, ki te whakairotanga i ēnei, ēnei kātū kupu. Ana, te, te puna o te ora, te ware manaaki, ā, arā, te, te tari o te ora, te tari kei te moe ora tātou, koirā tonu te kupu Pākehā. Ā, engari, ko te, ko te whakaaro e ōhunu, kei tua atu i ngā kapua, ngā, ngā whakaaro e rere ana, ana i roto i ngā pao nei. Koia te pao, whakamahia ēnei pao. Inā kei tētehi iwi koe, whakamahia. Ā, tērā rānei whakaīa mai e pao māu, āna, hei takitaki māu. Ko te pao ki ka ehara i te mea i tino whakaritea ngā kupu kia mauroa. Ā, ko te ngākau kē tēnei, ko te reo kē tēnei o te ngākau, ko te reo kē te, kē tēnei, ā, o te whatumanawa, oti anō o te aweawe o te tangata, ā, te kōrero ake nei. Nō reira, koirā tā tātou pao, e te iwi, tēnā rawa atu koutou, tēnei au ka kōpani ake i tēnei wā, i tēnei wāanga o ngā kōrero o Pupuke Te Wānanga, O tā tātou nei reo irirangi Māori o Te Korimako o Taranaki, tēnā rā ua atu koutou, ā, te aro pūmau mai nei i roto i ngā wā, ā, oti anō kia tau tonu ngā tōmairangi tapu ki runga i a koutou katoa, me ngā manaakitanga o te ka'a o runga ki runga i a koutou katoa. Nā runga i tērā, ki runga, ki raro, ki waho, ki roto, rire, rire, au, pai mārire. I ereere ngā te reo a te anu mātao ki runga Taranaki e kura ka tangi auraki ki te tira kaurangi ka māia rire rire a te ai. Uru ara mai, uru ara mai e te kāhui i ngā pōkai a nuku a rangi ki te ngore waka marumaru o Pupuke te wānanga.